من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Жакъа заманаялъул нилъер тӀибитӀараб балагьин абизе бегьула цояз цоял къватӀир чӀвазари, цояз цоязул мунагьал загьир гьари, рихьизари гьел мунагьазда хадур лъугьин. Хасго нилъ ругел заманаялха гьеб тӀибитӀунги буго гьал телефонал сабаблъун. Ай, нилъецаха щибав чиясухъ кодоб телефонги бугеб мехалъ, цоясул цинги гъалатӀ кколарев, цинги мекъи жо кколарев гьединси чи вукӀуларлъидал. Гьединсеб жо ккараб мехалъ, гьагъаб жо хапун къватӀибеги рехула, гьаб жо тӀибитӀизе гьабулеб мехалъ, релъанхъизе жо лъун букӀула гьагъаб жо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лагъас цоги жинил диналъул вацасул, лагъасул, гьесул мунагьал рахчулел ругонани, ТӀадегӀан Аллагьас гьесулги мунагьал рахчила ахир къиямасеб къоялъ. Имам Муслимица бицараб хӀадис. Ва гьединанго цоги хӀадисала имам Муслимидасан бачӀараб абулеб буго аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чиясе гӀураб мунагь бугин, чиясеха гӀураб зарал бугин, жинилго диналъул вац гьесха хӀакъир гьавулев вугони, къватӀив чӀвазавулев вугони, гӀодовегӀан гьавулев вугонани. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъаб гӀодовегӀан гьавиги, къватӀив чӀвазавиги, хӀакъир гьавиги, гьеб кинабго хурхараб буго, цинги чиясул гӀумруялдаги, биялдаги ва гьединанго гьев чиясул бугеб магӀишат ва гьединанго гьев чиясул къадру-къиматалдаги. Ай, гьеле гьеб ункъабго жо буго чӀван-къотӀун хӀарамаб жоха. Гьанже цо чиясул цо рекъечӀеб жо нилъеца къватӀиб чӀвазабулеб бугонани, загьир гьабулеб бугони, бихьизабулеб бугонани, цинги гьагъаб жо буха щаклъи гьечӀого гьадав чиха гӀодовегӀан гьаве нилъер рахъалдасан нахъун. Гьединан цоялха цояз гӀодорегӀан гьаризе, хӀакъир гьаризе, гьеб жо буха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀарам гьабураб пишабасан. Гьединанго цо-цоха гъалатӀ ккараб жо бахъун, яги цо тохаб жо бахъун, гьагъадинаб къватӀиб чӀвазабигун цадахъ, цинги тӀадабги буго нилъеда, нилъеца мунагьал рахчизеги нилъерго цоцал. ТӀадегӀан Аллагьас Суратун Нуралъул 19 аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Гьединсел гьел чагӀи жудее бокьулел, жудеца чуруклъиги, цинги къваригӀел гьечӀел жалги тӀиритӀизаризе, гьел чагӀазе ТӀадегӀан Аллагьас хӀадурун буго гӀазаб. Ай, кутакаласанха гӀакъуба-гӀазаб хӀадурун буго, захӀматаб, цинги хадубги ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, лъица щиб гьабун батананиги, кин ккун батананиги, Аллагьасда лъала, нужеда лъаларо. ХӀакъикъияв бусурманчиясаха хӀакъикъаталда киданигицин бокьизе гьечӀо жинцаха жинго диналъул вацасул яги яцалъул мунагь тӀибитӀизабизе. Гьанже цо чи ругоха гъаб бахъулел чагӀиха, кӀиабилел чагӀи рукӀина гьаб тӀибитӀизабулел чагӀи. Бихьарабищ, рагӀарабищиланги абун, нилъеца гьагъаб жо ургъичӀого тӀибитӀизабула. ХӀакъикъаталдалъун гьеб жо тӀибитӀизабиялдалъун нилъги гьаб Къуръаналъул аятал гьоркьоре кколелъунги рукӀунги хӀалалъ. Ай, ТӀадегӀан Аллагьасул ццинги бахъизабулел, Аллагьас гӀазабги хӀадур гьарулел. Нилъеца нилъерго диналъул вацасул мунагь бахчизе нилъеда тӀадабги буго. Гьеб бахчизеги бахчун, гьеб мехалъ дав чиясда аскӀоре жиндаго инаха: «Я, дир диналъул вац, дидаха дур гьадинсеб жо бихьараб, гьаб жо дур рекъон гьечӀо. Гьаб жо дуца танани лъикӀ букӀинан. Гьаб жо дуца те, гьабуге». Жалгоха толарелъун гьабуларелъун ватанани, гьагъазул рокъоб бугеб агьлу, вац-яцал яги эмен-эбел цоязухъе ун чӀезаризе хӀаракат бахъилаха. Гьанже кигӀанасебха бугеб балагь жалго гьагъал гӀадамазе жодорха гьагъаб агьлуялъул чагӀазха, рукъалъул чагӀаз гьагъадинсеб къваригӀчӀеб пишаги гьабулел рукӀун, цинги гьединсеб жо бихьанин, гьединсеб жо бугин чӀезе гьабилан рачӀун хадур, жодоца гьеб мехалъ гьечӀин, гьеб мехалъ мунго ватулин гьединисевилан абун, яги гьеле релълъаралги абунха, гьадаз нахъа-нахъ холеб мехалъ. Нилъер мунагьазулъ нахъан-рахъи гьечӀоха диналда жаниб. Мунагь нилъедаха цо щиб букӀаниги, нилъер агьлу-хъизаналда жанир рекъечӀеб жо къватӀибе бачӀараб мехалъ, бихьинчиясда илан абуниги, бусурбанчиясда абунаниги, тӀадаб буго гьагъаб жо чӀезабизеги, цинги гьагъаб жоялъулха цӀех-рех гьабун, гьагъаб жоялъул хӀисаб гьабизегиха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго чи лъугьинарила алжаналъуве. Гьезда гьоркьоса абулеб буго даюсиланги. Гьанже асхӀабзабаз гьикъулеб буго, гьев щив чиха кколев, Бичасул авараг, даюс щив кколевилан. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дур агьлу-хъизаналъул цо къваригӀел гьечӀеб жоги лъан, дуца гьеб тӀаса-масаго тей. Дур подозрение ккараб цо жоги батун, лъан, якъинлъун хадуб, дуца гьебха кӀвар гьечӀого жо хӀабго тей, мун гьелда разилъе. Дуеха къварилъи гьечӀолъи кин дур руччаби рокъор ругел хьваданиги. Гьеле гьев чи кколин даюсилан абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, чӀван къотӀунха аварагас гьев чиха жужахӀалъув вукӀизе вугилан абураб. Гьединлъидал гьагъаб цӀуниялда цадахъго, гьагъаб нилъерха ревносталда, гъираталда цадахъго букӀизе ккола гьеб мехалъ гӀакълуги гӀурхъи бахунгутӀиялъул. Цо-цо диналъул вацазха гӀурхъи бахула гьеб суалалъулъ, цинги рокъор эбел-инсухъецин риччачӀого гьагъадин чӀезарун рукӀуна руччаби. Гьебги мекъи бугоха. ГӀурхъуца арабха гьагъаб подозрениябиха, шакдари гьагъабги какараб буго, гӀурхъуца араб, гьеб мехалъ гьагъаб риччарихъан тейги гьебги какараб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьечӀоха. Суратул ХӀужураталда ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, 12 аяталда: «Ва ла тажассасу», нужецаха шпионлъиги цоцазда хадуб гьабуге, нужха цоцазда хадур хал ккунги рукӀуге. Гьеб жасуслъи гьабуге нужецайилан абунха цоцазда хадуб. Гьагъабгоха, нилъерго цо гӀайиб бугев цуяв ватананиги, гьима гьагъабго цо хъизанал гьоркьоб гӀурхъулъа араб, гьимахалъ хадур чӀей батананиги, дал гӀайибазда хадур чӀей батананиги, кинахун батананигиха. Ай хадур хал кквей, гьимах шакдари, гьебгиха гьимахалъ гӀилла-гӀузру гьечӀого гьечӀохо гьебги. Шакдариги букӀизе ккола, жинилха кьучӀ букӀизе ккола гьелъулги, жинил гьелеха гьимахалъ тӀоритӀелги букӀизе ккола. ХӀакъикъаталда шакдари буго шайтӀадасанахун, гӀемерисеб шайтӀаца гьагъаб гьимахалъ гӀурхъи бахизеги гьабула гьеб суалалъулъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун гӀадамазул мунагьазда хадув, дуцаха гьезул мунагьал, гӀайибал хадур ралагьизела мун лъугьанани, цинги дуца гьел пасалъизаризе руго, яги дуца гьел пасалъиялде гӀагар гьаризе руго. Гьанже кинха букӀулеб? Цо чиясухъа цо жо ккана, дасухъа даб бахъана, дасухъа цо мунагь бахъана дасул. Гьанже кӀиабилеб нухалъ гьадав чиясда гӀагар рукӀана гьадав чи, тавбуги гьабун, тӀокӀалъ вуссиларин дун гьаб мунагьалилан гӀагар рукӀана гьадав чи. Гьасеб махалъ гьадасул мунагь тӀибитӀизабулеб буго. ТӀибитӀизеги гьабун, гьим гьав чиясда рекӀеде кколеб буго. Гьанже кколеб жо ккана гури алъул, гьанже дица щиб гьабилеб? Биччабихъан толев вуго живго гьим гьадаб мунагьалда тӀад. Ад рекӀун чӀулев вуго. Гьагъадинанха нилъеца яги пасалъизарула, яги пасалъиялъеха гӀагар гьарула. Нилъеца гьадазул цинги гӀунгутӀаби, мунагьал нилъеца къватӀир чӀвазариялалъун. Цо бехе гъуба Махачкала вукӀана, цо чиясха тӀубанго жиндаго ас ретӀел бахъунха цо чияс, цо гӀадамал ругеб бакӀал, медколледжалда жал букӀанин кколагъа. Гьеб махалъ киназго вукӀана дабха релъан кколел, гьеб махалъ гьав щив чи, гьеб махалъ гьадинсебги щив гьабулев, гьагъадинан какулел, какулел, какулел рукӀана. Цо заманалъ гьав къватӀив вачӀана, гьеб махалъ цо психически ха унтарав чи вукӀана давулан абунха. Гьанже гьагъабги буго нилъерха, нилъха бусурбабиха адвокаталлъун рукӀизе. Цинги цоясул цо жо рагӀараб махалъ, ле, мун аскӀов вукӀарав щив чиясда, мун кӀалъарав иш. Цинги дуца щиб гьабураб гьезехунха гьадин гьеб жо чӀезабизе, яги гьеб жо тӀибитӀизабизе бегьуларо. Нилъеда гьесухъа щиб букӀараб лъачӀогоха, нилъеца гьедин гӀайиб чӀвазе бегьулеб иш? Аллагьас нилъедаго гьеб чӀамизабунани, нилъго бакӀалде ккезаруна, нилъеца щиб гьабизе бугеб? Нилъ цӀунаро ругелищ гьеб мунагьалса? Яги нилъерха Аллагьас гӀакълу босанани, нилъеца гьабизе бугурел чанги-чанги гьелеса тухабги. Илан абун, нилъ рукӀизе ккола, цоцаеха адвокаталлъун рукӀизе ккола нилъ. ГьечӀунани, дав мунагь гьабулесда ад рекъей, дав мунагь гьабулесда щвараб мунагьалъул гӀахьалал чилъун ккола нилъ ругел. Гьелъул хӀакъалъулъги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ле, мацӀазалъун иман лъурал, амма рекӀелъе иман лъугьинчӀел. Нужеца бусурбабазе зарал гьабуге. Нуж гьезулха гӀунгутӀабазда хадурги чӀоге. Щив чи вугони жив диналъул вацасул гӀунгутӀабазда хадув чӀун, Аллагьас гьев чи къватӀив чӀвазавизе вуго ахир къиямасеб къоялъ, гӀодовегӀан гьавизеги вуго. ТӀадегӀан Аллагьас гьев чи гьаб дуниялалдаги гӀодовегӀан гьавизе вуго, ахир гьаб къватӀив чӀвазеги гьавизе вуго. Гурин илан абун, дова нахъа рукъов вахчун чӀанигицин Аллагьас гьев чи къватӀив чӀвазавизе вуго. Гьагъав чиха, гьагъалъеха, гьав къватӀив чӀвазавиялъеха мустахӀикъавги гьечӀевлъун, яги тавбу гьабун, тавбуги гьабун цо чи ватанани, гьадасул мунагь къватӀиб чӀвазабунани, имам ШафигӀияс абулеб буго, гьев чиха Аллагьасги къватӀив чӀвазавизе вугилан абун. Гьаб хӀадисал релълъараб буго гьебгиха. Цинги гьеб леб насихӀат букӀизе кколаха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ад-дину насихӀа». Гьаб нилъер гьабулеб дин, гьаб кинабго буго насихӀат. Цоцаца цоял квер чӀвалел, цоцаца цоял ритӀизарулел гьединлъи нухал букӀизе ккола. Гьанже гьабгиха бициялъе гӀилла буго нилъеца лъималазухъе телефон кьелалдасан ахун. Гьагъал телефонал кьураб мехалъ цӀакъ къваригӀинчӀеб жо бахъулеб буго гьал лъималаз. Чанги гьединлъи рахъулел ратун ад ккуралги руго. Гьанже нилъецаха гьаб щиб бахъараб, кин букӀараб, гьел жал рицциларо, амма кин букӀананиги бугеб жо буго гьаб лъималазухъе, школалде улел лъималазухъе телефонал щибаз кьезе кколел. Хасгоха ясазухъеха. Цо рикӀкӀаде рачӀизе кколелха гьеб мехалъ, цо нухарил изе бегьулел гьединлъи жо батанани, бищун учузаб фонарик босеха досухъе. АхӀунги тӀубадулеб, къварал тӀубадулеб. Даб ниж школа цӀалулеб мехалъ букӀана, лъикӀаб гӀадат букӀана гьал ад ругелха учительзабазул дурадал хириял меседил жал разе толароан даза. Дал аскӀор ругелазулха, хьул ккечӀого рес гьечӀезулха, мекъи бихьичӀого букӀизейилан. Гьаб кутакаласан ахун цо гӀадлу, гӀадиллъи цӀуни буго гьаб бакӀала. Гьал телефонал кьейги жакъасеб заманалъ нилъер гьеб мехалъ тӀибитӀун буго гьагъабго, дасунда рихьдалие тӀибитӀун буго. ХӀажат тӀубадулеб кигӀаниса гьитӀинабги жоялъул нилъеца мехалъ рихьдалие, дал нилъеца лъималазе бокьа-бокьараб гьаби. Далас даб нилъ жегиги цӀикӀкӀун балагь кьей ккезе гьарулел, жегиги цӀикӀкӀун букӀула цо-цо. Нилъее хадал лъимал рукьизе кколин, има лъималазеха жо гьабизе кколинилан абураб жоялъулъ нилъеда ккезе бегьуларо дазе бокьа-бокьараб гьабизе бегьулин абураб жоги. ХӀакъикъаталда шаргӀги цӀунун, рогьалил какде рахъизе заман щвараб мехалъ какдеги рахъизе гьарулел ругонани, даза гурхӀичӀогоха, гьагъал шаргӀалъул суалазулъ гурхӀичӀого, мадрасалдаса ругелги, спортзалалде ратананиги, школалъуб батананиги, тӀалабалги имахал цӀунизе тӀамулел ругонани, гьеб гьеб ккола хӀакъикъаталда рукьи. ШаргӀалъ бихьизабураб хӀаласан ахун лъималха гьадазе тарбия кьей гьеб жо унгого хӀакъикъаб рукьи. Дазаги гурхӀун, нилъеца шаргӀалда гьечӀел жал гьебмахалъ, ал лъимал рукьунилан абун, нилъер гьеб жо гӀузрулъун йикӀуларо, диналъул вацал. Гьединлъидал ТӀадегӀан Аллагьас нилъ цӀунаги, ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абун бугеб, гьел лъималги, гьел, ай, нилъгоха, нилъго, гьебмахалъ даб жужахӀ бокьулел ганчӀаллъун, ганчӀалги нилъги жужахӀ боркьулеллъун ккечӀого рукӀиялдаса, жужахӀ боркьизеха гьарураллъун ккечӀого рукӀиялдаса Аллагьас цӀунаги. ХӀакъикъаталда гьединаб ккезеги ресги буго. Гьагъаб тарбияги кьечӀел гьал лъималазеха тӀаса-масаги тарал, цо кодобе телефонги босун лъимадул жанир ракканани, гьаниб жаниб щиб гьечӀел гьасулан лъадулаго, гьадав чи щив чи вугел лъадулан лъеда. Нилъедагоха цо дураниреги ккун лъалев ватичӀунаниги, жанир ругел сурат-видеоялдасан ахун лъадула, нилъер лъимал щал чи ругелли. ТӀадегӀан Аллагьас гьел лъимал сабаблъун нилъ ахир къиямасеб къоялъ бищун чӀахӀиял тушбабилъун ратугеги, гьезие гӀадлу-тарбия цӀунун, цинги цоцаца кумек гьабулеллъун ратаги алжаналъуре лъугьине.